buenas tardes. Hoy hablaré sobre ingeniería HVAC aplicada a salas blancas. La idea de esta presentación es un poco explicar los conceptos que son más claves para el funcionamiento de un sistema clean room. Yo seré su instructor durante el desarrollo de este curso. Primero que nada, la ingeniería de climatización de sala limpia no es una cosa fácil. Se necesita una combinación de habilidades de ingeniería, comprensión del potencial de generación de partículas del proceso y mucha experiencia. Lo que quiero decir con esto es que se tienen que conjugar varias variables. Fundamentalmente, cuando uno diseña un sistema de sala blanca, hay que tener conocimiento variado de distintas disciplinas. Por ejemplo, manejar muy bien lo que es la ingeniería HVAC, tanto desde el punto de vista de diseño como desde el punto de vista de control. El control es clave dentro de un sistema de salas blancas. Lo otro que es muy importante, como lo dice acá el monito que aparece ahí, debe prepararse en lo que son normativas y la teoría del clean room. O sea, hay que conocer muy bien lo que es, en el caso de cuando hablamos de sala blanca en general, o farmacéutico, nos referimos a las normas de buenas prácticas, las GMPS. Otro tema que es muy importante, la cantidad de aire es diferente en una sala limpia ISO clase 6 e ISO clase 8. Esto significa que el sistema HVAC debe ser capaz de acondicionar más del doble del aire. Sin embargo, la clasificación por sí sola no lo es suficiente para calcular el flujo de aire. ¿A qué me refiero con esto? Cuando uno dimensiona el caudal de un sistema clean room o de sala blanca, hay dos opciones, que es una a través de lo que es la parte de renovaciones hora y la otra a través de la carga térmica que disipa el recinto. Se tiende a confundir estos dos conceptos y muchas veces se diseña pensando en las renovaciones hora, que son importantes, sí, para la elección del ventilador que va a recircular el aire dentro de la sala y que va a diluir el contaminante. Pero por otro lado, si ustedes dimensionan la unidad manejadora para esa capacidad de aire, el serpentín sería de un tamaño grande. Entonces, existen varias configuraciones de unidades manejadoras que yo las he mostrado en otras presentaciones que he hecho. De acuerdo a RAE está la tipo 1, la tipo 2A, la 2B y la tipo 3. ¿Y cómo se selecciona una u otra? En función a la relación entre el caudal por renovaciones hora dividido por el caudal que da por carga térmica, y eso me da una relación. Si la relación es entre 1 y 3.99, se ocupa la tipo 1. Si la relación va entre 4 y 7,99, se ocupa la tipo 2A o 2B. Y si la relación es sobre 10, se ocupa la tipo 3. Ahora, la norma ISO 14044-1-2015 no especifica los cambios de aire hora para cada clase, porque depende de muchos factores. Ahora, generalmente lo que indica la norma ISO es más que nada es la cantidad de material particulado que debe haber de acuerdo al tamaño de partícula. O sea, como nos muestra este esquema que ustedes ven acá, yo puedo tener, por ejemplo, en un ISO clase 5, por ejemplo, yo sé que las partículas que son mayores o iguales a 0,005 micra no pueden ser más de 3520, pero no es tan clara en el tema de decir en ISO clase 5 se requieren tantas renovaciones. Sí, algunas normativas como son las buenas prácticas de fabricación sí me indican más o menos dentro de qué rango me tengo que mover en el tema farmacéutico y también en algunas aplicaciones especiales. Por lo tanto, fundamentalmente en cuanto al tema de renovaciones hora, hay que tener claro que uno se guía a través de otras normas.
Ok, no a través de la ISO, porque la ISO solamente me indica el número o la cantidad de partículas que tienen que ver en función al tamaño de algunas partículas. Bueno, acá lo vuelvo a repetir, la clasificación ISO no dicta el flujo de aire. Dice, sin embargo, el nivel de limpieza ISO, ya sea ISO 8, 7, 6 o 5, da una pista sobre el rango de cambio de hora requerido. Observe que se utiliza el término rango y no valor. Una sala limpia con actividades que generan pocas partículas versus una que genera muchas partículas en el aire, incluso ambas ISO 7, no requerirá los mismos cambios de aire por hora. ¿Qué quiere decir eso? Que en términos simples, yo puedo tener, por ejemplo, dos salas que son ISO clase 7, pero la cantidad de renovaciones hay que cumplir con el material particulado que exige la norma en esa clasificación ISO 7. Pero si yo dentro del recinto tengo muchos equipos o personas que generan demasiado material particulado, probablemente tenga que aumentar la cantidad de renovaciones sobre el nivel medio. Por ejemplo, se pueden encontrar varias recomendaciones para los rangos de cambios de aire en Internet. Bajo nuestra experiencia utilizamos un software que calcula el flujo de aire de sala y asumimos de 10 a 30 cambios de hora para un ISO clase 8, de 30 a 65 para un ISO clase 7, de 80 a 150 para un ISO clase 6 y de 200 a 450 renovaciones para un ISO clase 5. Y eso ya entra en criterio del ingeniero que esté diseñando la sala blanca, porque si el lugar donde yo voy a trabajar tiene mucha generación de partículas, es recomendable siempre trabajar sobre el valor medio que establece el rango. En caso contrario, si no hay mucha generación de partículas, ahí se podría utilizar el valor medio hacia abajo. Recuerde que una cosa es lo que requiere para diluir el contaminante y que es diferente a lo que se requiere por carga térmica, que es lo que hablábamos recién. Ahora, esto que os voy a mostrar ahora es más o menos lo mismo que ya le había explicado. El flujo de aire de una unidad manejadora es inferior al caudal de las unidades filtro-ventilador. Las dos F significan fan, filter, o sea, unidad filtro-ventilador. En el caso de las unidades manejadoras, solo debe abastecer el caudal para vencer las cargas térmicas sensibles y latentes. En este caso, solamente sensible, ahí hay un error. A diferencia que la unidad de filtro ventilador tienen un caudal de aire total mayor que el caudal de la unidad manejadora. ¿Por qué? Porque la unidad de filtro ventilador tiene que vencer el caudal que se requiere para diluir el contaminante. Por eso se requiere un mayor caudal dentro de los ventiladores que ustedes ven acá, que enseguida se los muestro. El primero que mostré ahí es la unidad manejadora, que es donde están los prefiltros, donde están las baterías de frío y calor, el deshumidificador, el ventilador de retorno, el VEX de expulsión y los FFU son los que están al centro de la habitación. Entonces, generalmente la suma de todos los caudales de los cuatro, para este ejemplo, que hay cuatro acá, es superior al caudal que maneja el ventilador que ingresa el aire a la sala. La razón es muy simple, repito, la unidad manejadora solamente es una UMA-D para asistir al tema de carga térmica, más que nada, y la unidad filtro ventilador está pensada para las renovaciones ahora, pensando en diluir el contaminante. Ahora les voy a mostrar un pequeño video, ustedes vean más o menos cómo funciona esto, de forma muy simple. El video acá explica un poco cómo es el funcionamiento de este tipo de salas. Si ustedes pueden ver ahí, sistema de aplicaciones para salas blancas. Esto es una solución de Danfoss, que es un video de Danfoss, me parece si no me equivoco. Un poco a las aplicaciones de lo que son variables de frecuencia. Entonces, ahí ustedes pueden ver más o menos cómo se comporta este sistema. Fíjense que el aire está recirculando a través de esta parte que está acá, a través de las paredes. Entonces, yo siempre tengo un caudal mayor dentro de la sala que está recirculando
y solamente el caudal que circula por acá por la unidad manejadora es el caudal que se utiliza para vencer la carga térmica. Y luego tengo un caudal de extracción que está por la parte de acá. Entonces, bueno, acá más o menos está haciendo que se ocupa en temas farmacéuticos, bioingeniería, electrónica, aeroespacial, láser óptico y algunos materiales especiales. Ahora, más que nada lo que ustedes tienen que tener claro acá es que este sistema corresponde al tipo 2B, que de acuerdo a RAE corresponde a la unidad FFU, que la FFU se calcula en función a las renovaciones hora y la unidad manejadora se calcula en función a la carga térmica. Entonces esto correspondería a una configuración de tipo 2B. Ahora, ¿cuáles son los factores que influyen dentro de lo que es la ingeniería de una sala blanca? Primero que nada, la clasificación ISO de la sala limpia puede ser un ISO clase 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. El diseño de la sala limpia va a depender mucho de la altura del techo. Recuerden que en la medida que la altura es mayor, tengo un mayor volumen. Por tanto, como el caudal de renovación es el volumen multiplicado por la renovación de hora, en la medida que mi altura es mayor, mi volumen es mayor, por tanto tengo mayor caudal. El número de personas que trabajan en la habitación. Recuerden que nosotros como humanos generamos una serie de material particulado que le podrían llamar como una capa. Por eso generalmente todo lo que son salas blancas se entra protegido tanto completo, dependiendo del tipo de biocontención que yo tenga dentro del sistema. ¿Ya? El equipo de la habitación, me refiero a los equipos que generan calor dentro del sistema, que eso pueden ser varios. El uso de una campana extractora o gabinete de bioseguridad, que generalmente los gabinetes de bioseguridad me parece que son tres tipos de gabinete, la BC1, 2 y 3, y cada uno es diferente porque uno extrae el aire, que en el caso del 1, el caso del 2, un 30% del que recircula, el 70% se expulsa. Entonces, para poder mantener la compensación en este caso del balance de caudales, es muy importante siempre considerar todo lo que son campanas de gabinete para hacer el análisis final de una sala blanca. El sistema de iluminación es importante más que nada por los lux, pero fundamentalmente por el asunto que aumenta la carga térmica. El diferencial de presión, como ya lo habíamos conversado, también es importante. Cada tipo de aplicación tiene distintas diferenciales de presión que bordean entre 12,5 dependiendo de la aplicación que yo tenga. La temperatura exterior y la humedad son claves porque no es lo mismo diseñar en un país desértico o en un país con alta humedad relativa o en un país, por ejemplo, como Brasil con una alta humedad o como Arabia Saudita, que diseñan en Chile o diseñan en Argentina o en cualquier país. Todos los países tienen diferentes condiciones que hacen cambiar mis condiciones de carga térmica o de potencia de frío del sistema, porque eso me puede aumentar la potencia latente de la batería de frío. Y el nivel de precisión requerido se refiere a la cantidad, en este caso, de grados que yo, 0,1 grado, pero en el caso de sala blanca, estamos hablando que las precisiones que se requieren son del orden de 0,5 grados más o menos a 1, a diferencia que los sistemas de precisión son mucho más exigentes en cuanto a la precisión del sistema. Y lo otro que es importante también tiene que ver con la precisión de la humedad, que puede ser más o menos un 10% o un por ciento, por ejemplo, más o menos un por ciento de grado de porcentaje de humedad relativa. Entonces, por tanto, hay que ser súper estricto en cuanto a la precisión que va a tener el instrumento. Entonces, esas serían como las variables que afectan el desempeño de una sala blanca. Bueno, si requiere aprender un poco más sobre esto, tenemos cursos online a bajos precios. Tenemos libros didácticos, que hace poco yo terminé un libro que es un libro sobre especialmente de salas blancas, donde se aborda el tema hospitalario, el tema farmacéutico, microelectrónica, varias aplicaciones también de equipamiento médico. Hay varios ejercicios asociados, hay videos explicativos.
Y yo creo que en el mercado no hay libros de este tipo porque la idea mía, además de ser consultor, yo soy profesor, entonces más o menos entiendo cuál es la filosofía que tienen que tener los alumnos para un mayor entendimiento. Esa es la portada del libro. Los que estén interesados, después al final aparecen más antecedentes. Eh, bueno, y más que nada, aspectos que hay que tener claros respecto al libro, que está hecho bajo normas internacionales, ¿ya? Tanto la GMPS, la IPSE, en temas farmacéuticos, está bajo las normativas RAE, los referentes a temas de hospitales, el estándar 170-2017, la norma UNE algunas condiciones de unidad de pacientes críticos. También hay varios ejercicios desarrollados en todos los capítulos, guías de ejercicio, hay una guía de ejercicio aproximadamente de 100 ejercicios y todos están resueltos en planilla Excel, cosa que el estudiante vaya revisando el PDF y a la vez vaya revisando el Excel. Se desarrolló también un software de selección para cualquier tipo de sala blanca, me parece que está hecho para 9 habitaciones, ustedes igual lo pueden extrapolar, se puede hacer más grande, pero por lo menos están todos los datos que se requieren, área de fuga, diferenciales de presión, y con eso ustedes pueden finalmente determinar qué tipo de, en este caso, de configuración hay que realizar. Recuerden que no basta solamente con hacer la selección de la UMA, sino el ingeniero que está a cargo de esto tiene que conversar con la empresa proveedora del equipo y explicarle cómo es la configuración que ustedes van a desear, pensando siempre en el ahorro energético. Hay videos tutoriales dentro de este libro, por tanto yo no he visto ningún libro de este tipo en el mercado. Me parece que es el primero tan completo, porque además hay muchos videos y hay muchos, son aproximadamente 450 páginas donde se abordan todos estos temas que yo les acabo de mencionar y todos están bajo normativa internacional para que lo pueda ocupar cualquier persona dentro del ámbito de Latinoamérica o de España. Ahora, respecto al tema del libro, tiene un valor bastante accesible, son $50, que no creo que sea mucho, y con eso usted, yo les envío un link de descarga una vez que ustedes hagan cancelen el libro en este caso. Ahí están mis datos, los que me quieran consultar. Además, asesoro a varias empresas de clima si requieren algún tipo de asesoría especial, sobre todo empresas de climatización que de repente no están tan relacionados con el tema de salas blancas. Por lo menos yo vivo en Chile, hay un par de o dos empresas que se dedican a eso y quizás les resta competencia con estas empresas. Pero yo los puedo apoyar para que ustedes puedan equilibrarse o quizás superar las expectativas del mercado nacional. Ya ahí están mis datos si ustedes necesitan alguna información. Muchas gracias por su tiempo.